Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чкадин телевиденидин студияда элкъвей стол кьиле физва. Элкъвей стол бахшнавайди я чи словардиз, Мардин Бабаханович Бабаханова редакциядик кваз вичи гьазурнавай словарь. Заз къе чи тамашачийриз, къе чи юлдашриз, районэгьлийриз, виридаз и словардикай тӀимил хьтин баянар гуз кӀанзава элкъвей столдихъ. Къе элкъвей столдин иштиракчийрихъ галаз заз куьн танишариз кӀанзава. Гьуьсейнов Агьмед Адилович, директор КТВ, яни чи Кьасумхуьруьн телевиденидин директор я, ва Камилов Абидин Саидович, чи райондин Куьредин хабарар газетдин культурадин отделдин заведующий, гьакӀни райондин лезги писателрин отделенидин председатель я. За квез кьведазни салам алейкум лугьузва. Гьуьрметлу дустар, заз са тӀимил баянар гуз кӀанзава автордикай, яни словарь акъуднавай, словардин иеси тир Мардин Бабаханович Бабахановакай. Мардин Бабаханов 1958 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан райондин Пипер хуьре дидедиз хьана. 10 лагьай класс ада акьалтӀарнава Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада. Ахпа вад йисуз кӀелнава чи Дагъустандин госуниверситетда филологиядин факультет акьалтӀарнава. Гьадалай кьулухъ ада вичин кӀвалахиз башламишнава. Саки 20 йисуз Архитрин школадин директорвиле кӀвалахнава. Чи райондин, ругуд йисуз чи райондин образованидин управленидин начальниквиле ва эхиримжи вахтара, саки муьжуьд йисалай виниз я, райондин культурадин отделдин начальниквиле кӀвалахиз. Гьелбетда, Мардин Бабахановичаз и девирда Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим лугьудай тӀвар ганва ва 2018 лагьай йисуз адаз виридалай чӀехи тӀвар ганва, Дагъустандин халкьдин шаир лугьудай тӀвар. Лугьун лазим я хьи, Дагъустандин халкьдин шаир тӀвар лезги халкьдикай чун рахайтӀа, тупӀарал гьисабдай кьван кьадар я авайди, яни вад кас я авайди. Чи районда кьве кас. Гьабурни лугьун, 1934 лагьай йисуз сифте тӀвар яз гана Дагъустандин халкьдин шаир, чӀехи чи шаир СтӀал Сулейманаз ва 2018 лагьай йисуз Мардин Бабахановаз. Мардин Бабаханован, гьикӀ лугьун, къелемдикай хкатнава 10-лай виниз ктабар. Абурукай лугьуз жеда Гъетери табдач, ахпа лугьуз жеда хьи, Рекьинин сухта, ахпа жеда хьи, за квез лугьун, мадни кьвед лагьай сефер яз лезгийрикай Алибек Фатахов сад лагьай тир, кьвед лагьайди Мардин Бабаханова акъуднава шииралди кхьенвай роман. Романдин тӀварни язва Келентар. Тарихдиз бахшнавай роман я ва исятдани машгъул я яратмишунрал, гьакӀни чи культурадин отделдин кӀвалахар вини дережадиз акъуднава. Словарь, гьелбетда, чӀехи словарь я, и са словардин къене за квез лугьун, гъвечӀи словарь, пуд ктаб гьатдай кьван чӀехи словарь я. Идан тираж язва хьи 500 экземпляр, зи фикирдай, заз чиз куьнени разивал гуда, лап тӀимил я, тушни кьван? 500 экземпляр лап тӀимил я. Ну, вичин такьатдив хьиз. Шаирди дугъриданни вичин харжидихъ акъуднавай словарь я, идан себестоимость словардин 1300 манат я. ЧӀехи словарь я. Исятда мад мумкин я хабар кьун, и словарар, заз кӀандай хьи, гьар са лезгиди кӀвале хьанайтӀа. Иллаки лезги тарс гузвай, лезги чӀалан тарс гузвай муаллимдиз и словарь чарасуз герек я. Словарь гьинай къачуда лагьайтӀа, Кьасумхуьруьн майдандал алай Книжный мир магазинда ава ва шегьрегьлийриз лугьуз кӀанзава, иллаки меркезда яшамиш жезвай, Махачкъалада авай чи Лезги газетдин редакцияда. Масанра къачудай мумкинвал гьелелиг и словарь авач. ТӀимил акъуднава ва гьелелиг словарь къачудай мумкинвал жезва. Абидин Саидович, заз ихьтин са суал гуз кӀанзава квез, элкъвей столдихъ веревирдер авун паталди. Словарар, гьелбетда, чи лезги рухвайри мадни акъудайбур хьайиди. Абурукай сад лагьайди Гаджиев, 1950 лагьай йисуз акъудна ада русско-лезгинский словарь, гьамани чи столдал алазва. Гьадалай кьулухъ Талибова давамар хъувунва, Гуьлмагомедова акъуднава словарар, Гайдарова акъуднава, гьакӀ са кьадар юлдашри мад. Амма заз лугьуз кӀанзавай суал ахьтинди хьи, гуз кӀанзавай суал. Квелди тафаватлу я Бабаханован словарь ва амай словаррилай? Буюр. Чухсагъул. Гьакъикъатдани зазни мубарак ийиз кӀанзава вири лезгийриз ихьтин словарь акакьун. Чухсагъул лугьуз кӀанзава Майрудин Бабахановичаз и зегьмет чӀугуна, вичин гъиле къуллугъ, жавабдар къуллугъ аватӀани, шаир язни бегьер кӀвалахзавай кас яз, и чӀалан месэлайрини гечӀун, им еке баркаллу кӀвалах яз авунвайди. Гьакъикъатдани словарарни, Рагьмет стхади къейд авурвал, чахъ хъсан пара ава, синонимри, антонимри, маса-маса ихьтин са шумуд жергеда авазва алимри кхьенвай, гьабурни чӀалан муаллимри, литературадал рикӀ алайбуру ишлемишзавайди я. Квез чизва, 2009 лагьай йисуз акъуд хъувуна Лезги газетда русско-лезгинский словарь Гаджиева цӀийиз издавать хъувуна, имни халкьди гзаф исятда ишлемишзавай словаррикай сад я. Майрудин Бабаханован словаррикай рахайтӀа, адан кьетӀенвал зурба я. Ана неинки са гафар, гьакӀ мягькем тир ибараяр, словосочетанияр, гьабурузни баянар ганва. Гьадан словарда кӀелайбуру, акурбур, заз чизва, вуна фагьумнава кӀвалах, кьетӀенвал зурба я гьана. Вири неинки са гафар тун, ина словарда а ядалди куьтягьнава, адан словарда ина къачуртӀа чуз, чӀехи са паюн, пудай са пай кьван ина талукь тир гъавурда твадай хьтин малуматар ганва. Гьам неинки ишлемишнавай литературадин, а вилик акъатай словарар, гьабурни ганва. ГьакӀни фонетикадилай эгечӀна. И словарда за лагьайвал, инал къалурнава лезги чӀалан бинеяр, дибар вири, гафар арадал тун, гьакӀни фонетика, гафар арадал тун, ибараяр. ГьакӀни авазва морфология, синтаксис, простое, сложное предложение. Яни ина вири талукь тир чир хьана кӀанзавай чӀалан муаллимриз материал вири галай-галайвал ганва. Им еке зегьмет я чӀугунвайди. Мадни кар къейд ийиз кӀанзава, и словардикай за инал къенин рахадайла къейд авуна, менфят къачуз жеда чи лезги чӀал чириз кӀанзавай маса алимарни, чинизни къвезвай райондиз, квез малум я. Гьабурукай хъсандиз менфят къачуз жеда. Ина вири галай-галайвал гьана гъавурда твазва, урус чӀалалдини ава, кхьенва, и баянар гъиз лезги чӀалан. ГьакӀ хьайила заз мад сеферда мубарак ийиз кӀанзава чи чӀалал рикӀ алай вири ксариз. И гьа ихьтин словарь гила акъуд хъийидайбур, гьелбетда, мумкинвал хьайимазди, гьар садан кӀвале хьана кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, эгер чи тамашачийри хабар кьуртӀа, 500 экземпляр, дугъриданни лап тӀимил я, халкь чи чӀехи я, халкьдин са пай Азербайжан пата ава, абуруз, зи фикирдай, абур кьару я заз чиз ихьтин словардихъ. Гьабуруз гзаф ихьтин чеб ватанперес инсанар хьуниз килигна, абуруз гзаф кӀанзавайди я и лезги чӀалалди акъатнавай словардихъ, гьабуруз, гьар са касдин кӀвале хьун. Заз вуч лугьуз кӀанзава лагьайтӀа, тамашачийриз лугьуз кӀанзава хьи, 500 экземпляр куьтягь хьайитӀани, гъалаба катмир рикӀик, архайин хьухь, словарь редакцияда гьазурдиз авайди я. Проект авайди я? Проект гьелбетда авайди я. 500 экземпляр авачиз мад гьахьтин кӀанда чаз словарь, мадни акъудна кӀанда лагьайтӀа, гьахьтин мумкинвал авайди я. Чна умудзава хьи, спонсорарни жагъида кар чи рикӀ кузвай лезги чӀалахъ, гьабуру куьмекни гуда белки пулни. Хьана кӀанзавайди я, кем месэла. Заз гьелелиг лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, и словардилай вилик акъатай, Бабаханован гъиликай хкатай 10-лай виниз ихьтин ктабар, гьада вири са чӀалалди яд вичин вири кхьей шейэр вичин харжидалди акъуднавайди я, ва гьабурал садрани маса гайи туш. Ада гьакӀа багъишиз хьайиди я, амма и словарь гьахьтин мумкинвал авач адаз багъишдай, вучиз лагьайтӀа словардин къимет чӀехиди я, халкьдизни зун гъавурда кьазва, виридавай къачуз тахьунни мумкин я. ГьакӀ кӀвалахар я. Так, Агьмед Адилович, заз чизва, вини Майрудин Бахаевичан арада неинки са ихьтин терефар хуьруьн патахъай ава, гьакӀ вили дуствални авайди. Заз квез вуч лугьуз кӀанзава акъатнавай цӀийи словардикай? Гьелбетда, инал залай вилик куьне хъсан ихтилатар авунва, Майрудин муаллимдикай информация гана, бес кьадарда, вуч кас я, вуч авунвайди я, гьада икӀ вадрал кӀелна школа, вадрал кӀелна университет, яни вири рекьерай вуч икӀ вилик физвай, вичел кӀвалахзавай шаир тирди, инсан тирди. Ам инсан хьизни гзаф зурба ихьтин къилих авай инсан я. ГьакӀ хьайи вахтунда зани мубаракиз кӀанзава чи вири халкьдиз ихьтин словарь, ихьтин словарар, им са йикъан, са йисан кӀвалах туш, им заз чидайвал, Майрудин Бабахановича лугьузвай тир, за кхьиз башламишайдалай кьулухъ, зи гъил къелемдал фейидалай кьулухъ, за башламишайди кӀватӀиз гафар. Ин неинки заз чиз, заз чизва, за килигна, ин неинки са гьакӀан гафар ава ина, гзаф хъчарин тӀварар, гьайванрин тӀварар, ничхирин тӀварар, ибурни ихьтин виликан словарь гьалтизвай кӀвалахар я. И кар зурбади. Кьвед лагьайди, гьелбетда, лезги чӀалакай инал чна гафар гзаф лугьуз жеда. Лезги чӀал, жуван чӀал ахьтин чӀал я хьи, дидед чӀал. Вуч фикириз хьайитӀани, вуч лугьуз хьайитӀани, гьихьтин кӀвалах кьиле тухуз кӀан хьайитӀани, сифте лезги чӀалал хиялдиз къвезвайди я. Гьам ахпа мефтӀеди вичин кӀвалах авуна, ахпа ваз амай чӀаларал таржума жезвайди я. ГьакӀ хьайила им гьакьван зурба къимет авай шей, и словарь, и чӀал жуван. Гьам хуьн патал чаз и чкадин телевидениеди икьван гагьди и куьгьне словарикай менфят къачузвай тир, вучиз лагьайтӀа вири гафар рикӀел амукьдач, 35 агъзурдихъ агакьна цӀийи словарда ава, гьа инал саки гьакьван ава. ГьакӀ хьайила им зурба кӀвалах хьанвайди. Гьар са касдин кӀвале хьун, гьар са аял авайдан кӀвале хьун. За зи аялризни гьарда сад къачунвайди ибурукай, куьгьне жуьре. Вучиз лагьайтӀа пака яшар жеда, жув жеда, абуруз герек къведа, абур къекъвена жагъида чахъ герек. ГьакӀ хьайила зани виридаз эвер гузва, жуван чӀал хуьн, дидедин чӀал хуьн патал заз чиз гьар са кас гьазур я, гьа чӀалахъ галаз гьа и ктабни, гьа чӀал лагьай гаф я, жуван диде лагьай гаф я. Заз, Агьмед Адилович, лугьуз кӀанзава хьи, и вилик квай Гаджиеван словарь гьам язва русско-лезгинский словарь. Бабаханован словарь я лезгинский-русский словарь. Им еке къулайвал я ма. Лап къулайвал я. Кьве словардикайни менфят къачун, им лап къулайвал я. Лугьун хьи, шегьерра, Дербентда, Махачкъалада, мектебра исятда мумкинвал ганва жуван дидед чӀалалдини кӀелдай. Яни лугьузва хьи, дидед чӀалан тарсарни. Гьам маса миллетрин хьиз, чи лезги чӀалалдини тарсар тухузва. Сятер чара авуна ма. За куьгьне словарар зи кӀвале, заз вири жуьрейрин словарар авайди я. И Майрудин Бабахановичан словарь акъатайдалай кьулухъ гьакьван чӀавал за Махачкъаладиз зи аялриз, хтулри кӀелзавай, гьабурал агакьарнава. Гила за чарасуз, и зи веледриз акурла, и цӀийиз акъатнавай словарь, дах, бес чазни кӀандай лугьузва. Гьавиляй заз чидайвал за гьа кӀвалах гьабурузни къачуда ихьтин словарар. Гьавиляй чи шегьерра авай юлдашривайни мад сеферда лугьузва хьи, им чарасуз хьана кӀанзавайди гьар са лезгидин кӀвале ахьтин словарикай менфят къачун хъсан я. Майрудин буба, ханчка мад са гъвечӀи хьтин баян гуз кӀанзава заз. Амма лап лагьайла, вичин жегьил вахтарилай гьа и кӀвалахрал машгъул инсан тир, кхьинрал, яратмишунрал. Саки инал лагьайвал, вуна лагьана, заз чизва, и словарь акъудун патахъай ада вичин 20 йис и кӀвалахдиз бахшнава. 20 йис, 20 йисал кӀвалахнавайди словарьдал. Адан яратмишунриз къиметарни ганвайди я, авайвал лагьайтӀа, гьеле, ну, са 30 йисан вилик адан, адакай жегьил шаиррин съезддин, СССР-дин съезддиз ракъурна Москвадиз, делегат яз, ахпа адаз жегьил чӀавуз Ленинский комсомолдин, Дагъустандин Ленинский комсомолдин госпремиядин лауреат я. Гьавиляй а кас, Бабаханов Майрудин Бабаханович, яваш-яваш вичин гьуьндуьрдиз хкаж хьана, кьакьан аршдиз акъатнавай инсанар я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе квез атана чи элкъвей столдихъ иштирак авуна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз автордиз, икьван хъсан чаз словарь, савкьват агакьарнава. Гьавиляй чухсагъул лугьуз кӀанзава заз квезни, гьуьрметлу тамашачияр, къе чи элкъвей столдихъ яб акалнава. Къе чи элкъвей столдихъ иштирак авурбур Гьуьсейнов Агьмед Адилович, директор КТВ, ва Камилов Абидин Саидович, культурадин отделдин, «Чи Куьредин хабарар» газетдин культурадин отделдин заведующий, шаир я. Гьелелик сагърай куьн.